In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely avant que. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about avant que. The connector avant que can be translated into various ways in English, including before, prior to, until, and prior to the time that. So we will see few examples with avant que. Elle veut finir ses devoirs avant que le soleil ne se couche. Elle veut finir ses devoirs avant que le soleil ne se couche. Nous devons acheter les billets avant que le concert ne soit complet. Nous devons acheter les billets avant que le concert ne soit complet. Il préfère se reposer un moment avant que le travail ne devienne trop intense. Il préfère se reposer un moment avant que le travail ne devienne trop intense. Elle doit régler quelques détails avant que le projet ne soit présenté en réunion. Elle doit régler quelques détails avant que le projet ne soit présenté en réunion.